sawv kev ntawm ua lub hauv zos Coob Kuj Twm mus noj ntses na. Peb caij lub keem haib haib xwb, lub no lub keem na. Lub no lub keem haib, lub keem ua yim xub haib. Peb lub no lub keem na, noj ntses na. Lub no kuv tus txiv laus pem no, tus tsav tsheb tus hauv nab lub keem pem no. Txoj kev mas haib. Peb mus tag kis peb los, yog tias tsis txaus siab neeg kis peb los tau na. Pauv phem tshiab na. Mas vas cas koj tshau lawm yog. Yog tias peb los tsis tau los vas cas peb los peb puab ua, peb ua vas vias lawm. Qhov no ces, txhua yam na, txhua yam no hab dej noj kom tas. Yog los, txhua yam tas peb noj kom tas na. Koj mus es tau noj xwb. Koj niam paj hau thiab qe. Peb tab tom sawv kev ntawm ua lub roob Kub Twm yuav mus noj ntses, tej zaum siv 3 xuab moos tom ntej ntxiv peb txog yog piam, thaj tsam 3 xuab moos yog. Pam Moob tsis tau noj. Kuv ces noj pam thu xwb tsis paub noj li. Cov kuv tsis tau tawm, kuv tsis tau nyob toj siab, pam lwm yam kuv pam thu thiab pam nees, pam thu pam nees. Ces peb tab tom sawv kev no 3 xuab moos, 3 xuab moos. 3 xuab moos ntxiv mas peb lub lub keem mas mus txog chaw na. Yog tias peb mus peb zov tau Saint Paul ces twb txog thiab. Tab sis txoj kev no, txoj highway no, qhov no ib txoj highway, ib txoj highway uas lawv ua tau nom tswv Nplog tau zoo zoo heev ces peb khiav tau ceev tsawv ces peb thiaj mus 3 xuab moos. Tsoom fwv Nplog lawv ua txoj highway no zoo nkauj heev na ces peb ua qeeb zog ces. Caw nej sawv daws kuv mus noj. Me nyuam, ob tug me nyuam Xeem Loj thiab Xeem Me yom, thiab ua zoo nraug na nej. Thiab ua nej hais rau nej ob peb tug me nyuam tsov tias cov no, kuv nrog tib co tsov mus tom ua hav zoov nkaus xwb. Ua txog no nrog cov me nyuam tsov mus hav zoov, txog li koj cov tsov, peb tug, peb tug tsov, peb tug lawv tias lawv lauj tsov. Ces xav na, hais rau koj tus uas Xeem Loj Xeem Me zoo nraug ne cov tsov los txog ntawm no nco ntsoov los roob Kub Twm los coj koj cov npawg peb mus noj ntses na, qab los tshuav koj cov tsov, tseem tshuav cov tsov nyob teb chaws no cov tsov na. Peb txoj kev mas haib haib. Tsis ua cas. No no koj khawm, koj khawm sab no, khawm kom txhob ntxeev tiaj. Poob tsis tau, poob mas tsuas ntxeev tiaj tab sis koj khawm qhov tau, kom koj txhob poob ne. Hlob txaus sawv thiab, hlob txaus sawv, yog koj los mas lom zem ntxawm yeej thiab. Kuv xav tias los thiab ces Nplog xub no ces xub haib tshaj plaws xwb. Thaum ub kuv tham hluas nkauj no nrog hluas nkauj zoo nkauj pw twb tsis lom zem no. Xub no tseem haib tshaj xwb thaum no. Xub no tseem haib tshaj. Peb coj hluas nkauj tas. Tiag tiag, txiv laus, txiv laus, hu rau txiv laus Txhiaj nkawd tias kom nkawd cia thauj tau mus ib lab no, thauj tau kom mus, thauj rau koj kiag xwb. Mus ib lab no nkawd thauj ces tsam tsis kam xwb. Tsis kam, tsis kam. Tus kuv tab wb mus pem nws dag tus Hmoob Lauj ntawd, tus ntawd ho yuav noj tsis taus ne. Tus ntawd Hmoob Lauj thiab. Tus ntawd Hmoob Muas, dag wb xwb, dag koj xwb. Tus pem tsis them nyiaj, tus pem nyuaj no, tus pem xum tsis mus, yog tus pem tas mas tiav. Ces peb tab tom mus noj ntses na, thaij me nej saib tias peb txoj qab kev ua cas. Haib mus no los mas. Koj niam, hais zaj kwv txhiaj peb mloog, hais kwv txhiaj peb mloog. Koj puas hais paj huam peb mloog xwb las? Kuv hais cas niam ye ntawd ho. Ib tsam tsuas muaj peb hau npias peb mam sib lwm kwv txhiaj mloog. Txiv laus, tso tseg no, kuv Kuv hais kwv txhiaj koj txhaj tsheb. Nej twb meej tas. Meej, nej mas meej. Thov txim. Tsuav cas, tsuav cas, tsuav cas. Tej no mas tseem zoo mus na kev, ib ntsis mus koj kev me mas. Peb yuav siv li 3 xuab moos tom ntej peb thiaj txog qhov coj lub tsev na. Ces ib pliag yog txog qhov phem phem kuv mam rov qab thaij nej saib os. Tam sim no peb tab tom mus noj ntses os. Hnub no yog hnub 10 ntuj vas thib 24 ntuj xyoo 2016. Peb yuav mus noj ntses puag tom, peb mus noj ntses puag Dej Ntsuab na. Noj cov pam mooj pam cas qab, cov ntses noj quav qab na. Thiab peb nqa phom thiab ntxias peb mus tua qaib qus mus lwj, mus lwj tsis muaj qaib qus thiab lwm yam thiab. Kauv npua teb no, peb mus seb tau tsi na, tam sim peb tab tom sawv kev mus na. Coj nej nrog kuv mus noj thiab os. Thiaj qab mus cov na, hais rau kuv cov tij laug cov npawg txhua txhua na, nej nrog kuv mus noj na. Ib pliag peb sib ntsib dua. Kev uas lawv pua ya ntsuab xiab na, cai hais. Tej kev no mas nej ntsia peb lub tsheb saib haib mus cas. Nej ntsia kuv lub koob thab na haib mus cas na. Tus kev no pua ya zoo hais na. Ob sab no yeej pob zeb pob tsuas xwb. Peb txoj qab ke uas, peb txoj qub ke peb tuaj. Ub na, thaum peb tuaj cov meb qhov yoos na, peb los mus saud xwb, yim puag nrad lawv tau khawb no. Lub tsheb ciam no nrov tau mloog mloog tas. Nws tsis muaj qhaj ces nws yuav tsum nkag lab npaum ib yam no xwb, tis toog tis taw xwb. Nws tsis muaj qhaj tsuj yog. Tsis muaj qhaj ne. Peb lub tsheb ciam no khiav haib kawg nkaus na, tab sis muaj tus tsav tsheb keej keej no. Thaum twg koj niag npias hais los txiv los, tsa tes pov npias los. Thaum twg koj niag npias tsa tes xwb pov kiag los. Txoj kev no mas coj xub no, koj pom. Thaij me no saib tias txoj kev zoo npaum cas. No roob kuj twm na. Roob kuj twm na, ok. Hav thuv nyob roob kuj twm na. Zoo tshaj plaws. Pob zeb pob tsuas zoo tiag tiag. Tus ib nrog wb thiab mas haj yam lom zem. Yog tias wb tus hluas nkauj puas tuaj ces tuag nthe. Yog koj tus niam yau kuv tus hluas nkauj ntawd tuaj thiab mas haj yam lom zem, pom no ces muab rau kuv. Tam sim peb los txog txoj kev uas txoj freeway tshiab, txoj no txoj freeway uas lawv sau nyiaj txoj no txoj kim kim na ces peb mus txoj no ceev na. Los yog txoj plaws hais ncaj qha na. Leej twg tsis tau los qhov no mas tsis tham txhob tuag na. Txhob tuag poj tag lag. Peb tsum los qhov no dhau mas poj tag lag thiaj pom poj tag lag tseeb. Tej no ces toj kab ntsis daim kab no kiag os. Tej no zoo, kev mas haib tiag tiag. Haib tiag tiag. Txiv laus koj txav, txiv laus koj txav, poob poob tsis. Muab tsa kom muab kiag thov seb. Meej lawm kuv foom a. Cov no lawv hu ua tias thuv rog no na. Thuv rog zais taw na cov no. Meej lawm, pov tseg, qhia koj paub tias meej. Ob, tam sim no tuav qhov no pab tso. Peb txoj kev haib los. Peb txoj kev, peb txoj kev teb chaws no haib os. Txoj kev no haib. Kuv xav tias coj tus hluas nkauj puas tau tuaj thiab mas haib. Tag kis txog mus saib tej ntxiv. Tag kis los mus saib tej. Tag kis, haj yam xav los, haj yam xav los ntxiv os. Tag kis haj yam xav los, haj yam haib. Kev zoo nraug zaum ib tshuab tau a. Nqe koj mam rov qab txhob txaj. Txoj kev no mas sim neej no tsis muaj ib txoj kev zoo zoo tshaj toj no ntxiv na. Kuv mas zis paim los nws paim nws ci tsis khe, txog tas kaj mas ib zaug nqe kaj. Teb chaws no cov no peb tauj ncaim. Paj tauj ncaim yog ncaim toj, ncaim toj. Kuv mas tsis tau, cov no paj tauj ncaim xwb, peb los txog roob Pob Zeb no paj tauj ncaim ntau heev na. Paj ncaim toj, txiv ncaim toj, paj ncaim toj no mas yog. Tuav zog, cov kev no highway no haib los. Txoj kev no peb khiav ua ib xuab moos tau 10 kis lus 10 mais xwb. Ces peb mas ib xuab moos tsheej pua mais tab sis ib xuab moos 10 mais. Qhov tseem ceeb peb ua tsaug peb tus tshau fawj tsav tsheb tus no tus keej tshaj plaws. Qhov no mas yog tiag tiag mas koj taug kev tau tseem ceev ntsog na, txoj kev no haib no. Nej ntsia kuv lub koob thaij ces nej paub tias txoj kev no haib mus cas na. Ua ntej peb yuav tau noj cov ntses qab peb yuav tsum txom nyem mus no, thaij rau nej saib me no xwb ib pliag mam rov qab thaij dua. Txoj kev no mas tsis ntshai li, tus a cas pem no keej keej tsis ntshai. Kuv tus txiv laus no keej na tsis ntshai na, tab sis txoj kev na. Txoj kev no tshaj plaws. Kuv ntseeg tias koj pom nej tsis xav caij tsheb, tab sis kuv tseem thaij dua nej saib ntxiv. Tus nab tsav tsheb no mas tseem keej tshaj plaws. Yog peb teb chaws xev tim ces peb yog tias taug ko taw xwb, sawv daws nplawm ko taw, nplawm ko taw lawv tau saib kev zoo. Neeg keej tsav tsheb nyob Nplog teb tag nrho. Cov uas tsav tsheb keej ces nyob uas Nplog teb tag nrho. Lub suab nrov vaj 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 nej tsis yog kab nug quaj, lub suab no mas suab tsheb, suab nplej na. Txoj kev no mas tsis tham ma na. Oh my God. Can't believe that. Tsis nqe, yog nqe yog kuv nqe mus nyob pem thaij duab xwb. Muab txhais kho los kuv mus nyob pem thaij duab. Thaij duab. Txoj kev no tshaj plaws. Pem no pob zeb loj loj. Kawg, kuv tus niam laus tus phauj no, nws xav maj nqe mus taug ko taw nws tsis kam caij na. Qhov no ces kev phem mus cas. Khau na, muaj khau na. Khau piab mob khau tas. Xua kuv txhais kho no. Koj poob tsheb. Nej yuav thaij kuv poob tsheb tso. Tam sim no peb los txog lub qhov no qhov rest area, qhov chaw tso zis tso quav, nej txog txog kav tsij los siv na, siv na kom txog peb mus. Puas tas lawv thaij txog qhov poob tsheb na, yog thaij qhov poob tsheb ces tej zaum ntshai. Tom no kev mas tshaj plaws, sim neej no tsis muaj tshaj no ces. Nyuam qhuav nqes thaij tsis poob tsheb. Thaij tsis laib, thaij tsis laib poob tsheb. Ob sab ke no yog Paj Ncaim Toj nkaus xwb. Peb Paj Ncaim Toj. Ob sab ke Paj Ncaim Toj nkaus xwb. Peb mus noj ntses tsis yooj yim thiab. Tau 3 xuab moos kev ntawm uas roob Kub Twm thiaj tuaj txog qhov no, tam sim tsis tau txog thiab, tab sis muaj peev xwm 3 xuab moos thiaj txog na. Nej nrog peb mus seb muaj dab tsi, nej nrog peb mus saib seb peb noj tau dab tsi, qab peb ua tau dab tsi thiaj tsim nyog peb tuaj 3 xuab moos. Kuv tus txiv hlob, kuv tus txiv hlob wb muab tus hluas nkauj xam mab tso tseg tuaj noj ntses. Qhov no yog qab puas cas tom no nej paub, wb muab tus hluas nkauj tso tseg kiag. Wb muab ib tug hluas nkauj tod, nws tus hluas nkauj ho yog kuv tus niam yau thiab. Nws tham kuv tus niam yau ces kuv tham tus hluas nkauj. Ces peb roob Kub Twm ntawd peb tuaj plob no ces lawv tias tuaj txog no muaj ob lub paum qhov no thiab rab qau. Qhov no lub paum, qhov no lub paum thib na. Lub paum na, lub no yog paum, ib lub paum. Koj tuaj txog no koj tsum de paj los pov rau qhov no. Tshais paj tsis ywg tab sis koj de paj pov rau lub paum no kom koj mus dawb huv txoj kev ntseeg peb hais na. Ces pov qhov no. Lub no mas nco qhaij tas tas lawm lub no. Ces lub no yog lub paum thib ob na. Lub no yog, lub no yog, nim yog lub paum lub no, nim lub paum no. Tam sim peb los txog ntawm, tam sim peb los txog ntawm ua, peb los txog ntawm ua thaj chaw muaj ua ob lub paum rab qau na. Ces kuv mus saib, kuv mus thaij rau nej saib na. Thib no thov thaij nim yog lub ntag pas tas. Nim yog lub paum no, qhov no lawv tias nim yog lub na. Nim yog paum mas tib tug kwj ntev nqa paum dav fo na. Nim yog lub nej ntsia na. Koj tuaj txog no koj tsum pom. Thib no nim loj lub na. Thaij na, pas tas nim yog lub, nim loj lub mas koj ntsis khi rau yug me nyuam coob tus na. Cov kev no mas tsis thaj ma no kiag na. Tab sis qhov peb lub koob thaj no es hiab tshaj plaws na. Peb thiaj li tas sai no. Peb mas txoj kev no mas haib tiag. Hav zoov nuj txeeg xwb lawm, peb mus hav zoov los kiag hav zoov nuj txeeg na. Xiam ho, hav zoov mas nuj txeeg xwb lawm, hav zoov laus lawm. Peb nkag plig tom plawv zoov na. Lawv peb lub tsheb mas haib tsis haib, tus tsav tsheb los keej tiag. Kev no mas tshaj plaws lawm. Tshaj tsis muaj ntxiv. Kev no tshaj plaws tsis muaj ntxiv. Tshaj plaws. Kev no mas tus no. Cov kev no haib mas no. Tab sis peb tus a cas no, peb yog kev no haib tiag tiag. Lub koob thaij liam no koj txhob liam thiab. Peb lub tsheb mas haib tshaj plaws. Xyoob mas daim yeej nkuaj lawm tshaj plaws. Leej twg xav sib hlub yuav tuaj qhov no. Tim lub koob thaij no xwb, cov me tij xyoo xwb, txoj kev no mas tshaj plaws na. Txoj kev no mas tsis tshaj no ntxiv lawm. Tam peb tuaj txog chaw, peb lub tsheb los kem tuaj txog chaw, tej kev no mas tsis ntshai. Peb tuaj txog ntawm ua qhov chaw, peb tom tus nrad peb lub tsheb los kem tuaj peb twb txog chaw kiag na. Tuaj tau 3 xuab moos tom no, lub tsheb no tsis tshab no. Tus nas tsav tus no tus keej, tsis muaj tus nas tsav peb hauj lwm tsis khiav na. Tsis no txog chaw peb tab tom thau khoom no lub tsheb na peb yuav mus nram hav dej na. Yog peb mus li cas los mam li thaij qw rau saib, npaj khoom ces lub tsheb thauj tuaj peb txog ces peb npaj mus nram dej. Peb muab tsheb nres ntawm qhov pob zeb rau ntshai tsam lawv hlawv toj kub peb lub tsheb na ces peb mus tsis tau tsev. Peb tuaj txog peb yuav tsaus ntuj. Ha, dab tsi? Thaij duab, peb tab tom nqes lawm. Txog kev haib mus na, peb nqes nram kaj na. Ces lawv los pem no, los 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 koj tsis los mus. Peb nqes mus nram kaj, peb mus pw nram kaj hmo no. Peb kev mus nqes nrhiav noj nrhiav haus nram kwj ha nrhiav ntses noj, tsis yooj yim kawg. Qhov no mas kev mas peb sab mus no, txoj kev mas ntxhab mus no. Kuv mas twb tsis thaij, kuv dai txhub ntiag thaij xwb. Kev ntxhab ntxhab. Ha. Ntxhab tiag, hav kuj yeem npog lus thiab no xwb, peb tuaj txog hav zoov laus ntog ntog xwb. Tsam xyov cov npe tij rau tas thaij tuag thaij tuag na tab sis kev no mas npaum nkaus peb nqes saum ntuj mus ntiag teb, ntxhab tiag na, mus ntog mus ntog na. Peb cov chaw no mas haib tiag tiag, xiam lub koob thaij npe tij li tsis zoo npe tij li tas, peb thaij tsis tau tab sis ntxhab tiag tiag na. Hav zoov no txawm. Kuv yuav tus MP3 nqes txoj kev no mas anta lais tiag. Caij tsheb tuaj txog peb tseem nqes li 30 tawm nas this qhov no xwb. No na, qhov no peb tuaj noj ntses. Ib tug dej no, ib tug phauj ib tug niam laus na, nkawd tab tom rauv taws haib tshaj plaws na. Rauv saum pob zeb nkaus huj. Lom zem tshaj, peb caij tsheb tuaj los haib, peb nqes los los haib, peb tus niam laus no mas ntog ob teeg na, peb tus niam laus hnav tsho liab no na. Ho kuv tus niam laus mas nws mas xav kav ceg mas laim mos nyoos. No na, haib tshaj plaws no peb tsov nra peb ev tuaj na. Tus pem no yog kuv tus niam laus, kuv tus niam laus xav kav ceg li mas co co hlawv pob zeb mas hlawv tsis tau na, kuv tus niam laus na, niam laus Maiv Yias na. Kuv tus niam laus tiag tiag os. Ces tam no txiv laus lawm na, txiv laus thiab txiv laus txiv hluas lawm tab tom sawv daws dai lawv dab tsi na. Dab tsi? Tus liab liab qab, tus plab zais no yog tus yuav mus cuab no na, tab sis mas kuv xav tias tus no cuab mas tej zaum xyov hmo no peb puas tau ntses noj na, tab sis sim seb peb puas tau ntses noj. Yog peb tos tus no mas ntshe tsis tau noj lauj. Tab sis haib tshaj plaws na. Haib tshaj plaws na. Ob xyoo ntxiv nrog wb los na. Ob xyoo ntxiv npaj peb los na. Cov txiv laus lawm na, lawv tab tom ua lub moos no mus cuab ntses no na. Dej haib tshaj plaws. Sau kab tsi na, sau plab zais, sau kab. Sau kab twg, plab zais, plab zais sau kab. No na, haib tshaj plaws. Peb tuaj thaum tav su na, peb tuaj tuaj tsam no twb tsaus ntuj na, deb tshaj plaws na, peb caij tsheb 3 xuab moos, peb tseem taug kev lus nram no li 20 tawm nas this thiab na. No yog qhov peb tuaj muab ntses na. Qhov no yog nram hauv dej pem no yom. Nram no yog qab dej yom. Qhov kuv tso no yog nram qab dej na. Puag nram qab dej na. Ces tshaj plaws na. Txoj highway lawv khaws nyiaj kim tshaj plaws na. Lees na no. Ib tug. Qhov no na yog pem hauv dej na. Qhov no qhov pem hauv dej. Ces lawv muab ntses qhov no na. Peb tuaj muab ntses noj na, saib peb muab puas tau, thaum peb muab tau ces kuv mam li thaij dua rau peb saib na. Qhov no yog qhov dej na. Pem hauv dej na, lawv tias tus dej no muaj ntses kawg thiab no na, tab sis seb peb saib puas tau, yog tau ces peb mam noj ua ke na, yog tsis tau ces peb tsis laib noj, peb noj mij xwb na. Ib tug txiv laus thiab ib tug yawg laus los sis ib tug yij nkawd na, nkawd tseem pais plob pem hav zoov lawm, ib pliag saib puas tau nas tau noog los na. Hais tiag tiag na, kuv mam mus tsom lawv cov npias uas lawv nqa tuaj na, nqa ntog nqa ntog na. Cov no, cov no na tuaj noj ntses xwb los tseem nqa tej lees npias no tuaj na. Cov no yog npias laus na, cov no na. Lom zem kawg kiag na. Ho cov tim no mas yog cov uas lawv muab nws store, muab save tso, ib pliag lawv thiaj li los haus thiaj txias no na. Tuaj pem no tsis muaj tub yees ces tso rau qhov no xwb na. Tib pliag los ces txias txias heev no, cov dej no mas txias tshaj plaws na, cov dej no na. Txias tiag tiag na. Cov no yog tub yees tha ma xaj na, nej puas pom ntses hauv ntses? Ob, me nyuam ntses os.